Cały czas będę tu odchylać. Idź sobie tam. Łuskałam sobie pestki takie posolone. U nas na Podlasiu to było nagminne, że jak się spotykaliśmy, to nie jedliśmy chipsów, tylko pestki takie solone. Zepsuły mi się Tom Fordy. O co będziemy tutaj walczyć? O odleweczki jakich zapachów? Cześć Wam kochani! Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta i serdecznie Was zapraszam na ten film, który obiecałam, czyli to, co wyciągam na grudzień, a jest to dla Was bardzo ważny film. Nie będę się rozwodzić za bardzo w związku z tym nad tym, co używałam w poprzednim miesiącu. Szybciutko Wam tylko pokażę i nie będę za bardzo opowiadała, dlatego że może coś tam wspomnę przy którymś, dlatego że no dużo wyciągam też bardzo na grudzień, 23 zapachy. Zaraz Wam wszystko w ogóle wytłumaczę jeszcze raz, jak to wszystko będzie wyglądało, dlatego nie chciałabym już tracić i nie chciałabym, żeby ten film trwał 45 minut czy jeszcze dłużej, dlatego zapraszam Was serdecznie i zobaczcie, co wyciągam na grudzień dla siebie, ale też może przede wszystkim dla Was. To zaczynamy. Otóż moja taca z poprzedniego miesiąca prezentowała się w ten sposób. Cały czas będę tu odchylać. Idź sobie tam. Słuchajcie, miałam już spakowane i miałam sprzedać arabeskę ze względu na to, że no, twierdziłam, że Winegia jest bardzo podobna. Stwierdzam teraz troszeczkę inaczej i nie pozbędę się arabeski, bo jest jednak na tyle inna i na tyle piękna i na tyle dużo komplementów dostałam nosząc w tym miesiącu, no, że się jednak nie pozbywam. A jeżeli chodzi o Winegię, to jest to przepiękny kadzidlak, wcale nie gurmondowy. Tu w ogóle gurmondowość nie dochodzi do głosu, a właśnie w arabesce dochodzi taka czekoladowość i jest taki, kurde. Słuchajcie, musicie spróbować tych zapachów. One są niesamowite, są przepiękne, jak to się w ogóle nosi i naprawdę ilość komplementów, jaką dostajecie, jest szok. Uwielbiam ten zapach. No to była dla niego pora. To była dla niego pora. Ja uwielbiam. Najgorzej, że nie wiadomo ile mam. Sporo odlałam i jest bardzo lekkie, więc ja myślę, że tutaj już niewiele co zostało płynu. Wspaniały zapach, naprawdę. To wyciągnęłam, żeby się do tego przekonać i ja się do tego przekonałam, dlatego że to jest taki sezam, nie, to są pestki słonecznika, te takie, nie wiem czy kiedyś tak robiliście, ja kiedyś robiłam taki manewr, że łuskałam sobie pestki takie posolone, u nas na Podlasiu to było nagminne, że jak się spotykaliśmy, to nie jedliśmy chipsów, tylko pestki takie solone. I ja lubiłam tak, że sobie je narobić i później już jeść tylko ten sam środek. I to było takie pyszne i to pachniało dokładnie tak, jak ten zapach z odrobiną jakiegoś kardamonu, może goździków, czegoś bardzo przyprawowego, ciepłego, jak ciepła herbata, korzennego, o może w ten deseń. Bardzo mi się sprawdził i będę jednak je nosiła. Oczywiście miałam stara to bierzecie na potęgę, ze 100 ml flakonu została mi jakaś połowa, ale to nic, bierzcie, bo jest wart tego, żebyście go poznali. Wspaniały, naprawdę to się nosi tak przyjemnie, że szok. Tom Ford, słuchajcie, to jest 30 ml, miałam 50. Odkupiłam, zepsuły mi się Tom Fordy tamte no i odkupiłam sobie, bo stwierdziłam, że chcę, a nie wiem dlaczego nie poczekałam na żaden Black Friday ani nic, a może bym i tak nie kupiła. Kupiłam w bardzo dobrej cenie, znalazłam w bardzo dobrej cenie. Uważam, że taniej nawet na żadnej promocji bym nie kupiła.
Więc się zdecydowałam, no i przy nich chciałam tylko Wam jeszcze tak powiedzieć, że troszeczkę zaczyna mi ta gorzkość tej brzoskwini przeszkadzać, co kiedyś mi bardzo pasowało i uwielbiałam ten zapach, no i go odkupiłam, więc o czym świadczy, to teraz to już takiego zachwytu nie ma. W sumie jak go odkupiłam, to stwierdziłam, no bo wiecie, tamten mi się zepsuł, więc nie mogłam sobie do końca już tak skonfrontować tego, czy on mi się dobrze nosi nadal cały dzień, czy nie, więc już odkupiłam i jak go użyłam, ten nowy, to się okazało, że w sumie trochę na koniec dnia już czułam się zmęczona tą goryczą gorzkością, o może tak. Petarda, nic tu nie muszę tłumaczyć, macie recenzję tego zapachu. Ubóstwiam ten zapach, uważam, że to jest po prostu genialny zapach. Pisałyście do mnie, że może bym flakon odsprzedała. Nie, póki co nie jestem na to gotowa. Bois d'Argent z Diora, najlepsze cudo, moim zdaniem, no po prostu ten zapach. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że cała ta miesięcznica, wszystko co miałam na ten miesiąc wyjęte, to była prawdziwa przyjemność. Nie wiem, czy w którymś miesiącu miałam aż tak ogromną przyjemność używania tych perfum, co w tym miesiącu. Oud Saffron, nie dla każdego, ale jeżeli doceniacie wybitne perfumiarstwo, to powinniście się poznać, no i musicie lubić oud, bo to jest taki dymny oud. To nie jest drzewny oud i to nie jest żaden jakiś taki kwaśny, czy taki dziwny, przytłaczający oud. To jest normalnie taki dymny, wręcz można powiedzieć jakby bardziej kadzidlany. Przepiękny jest ten zapach, fenomenalnie, na jesień, na zimę, no cudo, to jest też cudo. To się nosi, jakie to ma parametry, ja Wam cały czas mówię, to ma genialne parametry. To było moje pierwsze użycie kadzidła kościelnego Encens Suave od Matiere Premier. Dla mnie to jest kadzidło słodkie, kościelne, ponieważ przestrzenne i takie zimne wręcz, ale zakończone słodyczą i na mnie się wybija ta słodycz, która właśnie powoduje, że ten zapach jest po prostu cudowny. Miałam nie opowiadać o zapachach, nie? Oj tam! I teraz Lalique. Nie, ja się w tym zapachu zakochałam. To jest Glorious Indigo. No Jezu, słuchajcie, no nie wiem, to się nosi, to parametry to ma w ogóle megaśne, bo kilka dni się na mnie trzymało, no i to się nosi rewelacyjnie, o tej porze roku, bo to raczej nie na lato, ani nie na wiosnę zapach. Santal Austral, czyli drzewo sandałowe, ubóstwiam te drzewo sandałowe, jest po prostu przecudowne i rysowe drzewo sandałowe, tak bym to ujęła. No już o Bareni to Wam mówiłam, prawie nic nie mam, odkupię jak już zużyję, ale bez sensu przecież kiedy ja je zużyję. Ono się też raczej latem nie będzie nadawało, bo jest takie silnie paczulowe. Wybitny zapach za parę groszy, naprawdę, Boże, ja nie wiem, dla mnie to jest tak ciekawy zapach, tak niesamowicie niszowy w wydźwięku. Ubóstwiam ten zapach. Właśnie teraz na zimę też genialny. To jest zabójca i morderca akigalowy, drzewny akigalowy, cudowny zapach. No naprawdę, to była sama przyjemność. W tym miesiącu były same przyjemności. Shalimara użyłam najwięcej razy, bo też nałożyłam na chrzciny. Też już mam niewiele, ale no to jest 90 ml, więc no też nie mówmy, że niewiele, ale wiecie, wygląda jak wygląda. No i oczywiście ukochany Lenterdi, który też nadal mnie nie zawodzi parametrami, nadal mnie nie zawodzi kompozycją, nadal jest to przepiękny dla mnie zapach. I dobra, zaczynamy zapachy na ten miesiąc. Moi drodzy widzowie, od jutra zaczynamy live'y.
Live'y będą codziennie o godzinie 20, już tak postanowiłam. Nie będą trwały dłużej niż pół godziny, to jest w ogóle maks. I będą tematyczne. Ja będę przychodziła do Was z konkretnymi rzeczami. Na samym początku live'a, fajnie, żebyście byli punktualnie, bo ja już na samym początku live'a będę mówiła co to i nie będę czekała, aż ileś osób przyjdzie, bo zawsze możecie to jeszcze drugi raz obejrzeć, ale bądźcie na tym live'ie i macie te okienko pół godziny, żeby się na tym live'ie pojawić. Im szybciej, tym lepiej zresztą. Ponieważ, dlaczego to jest takie ważne, żeby być od początku live'a? Dlatego, że musicie, no ja chcę podarować to komuś, kto będzie te 10 ml tego zapachu chciał, ponieważ może być tak, że Wy macie dany zapach, więc po co mielibyście chcieć wygrać, a ja mogę Was wybrać, bo mi serce podpowie danego dnia, że ta osoba powinna dostać te 10 ml i akurat wybiorę tę osobę. Chodzi o to, że najlepiej, żebyście byli od początku live'u i widzieli, jaki jest zapach dnia, który zapach dzisiaj noszę i o które 10 ml i które 10 ml którego zapachu możecie wygrać. To jest ważna dla Was informacja. Parę słów o nim oczywiście powiem, zresztą będę po całym dniu już jego noszenia, więc tak tym bardziej moje odczucia będą takie, wiecie. I musicie napisać w tym czacie live'owskim chcę. Musi paść po prostu chcę, słowo. I dopiero z tych osób, które te chcę napiszą, ja sobie wybiorę osobę, której te 10 ml podaruję. Oczywiście, ponieważ jedna osoba może wygrać ileś tych 10 ml odlewek różnych zapachów, to w związku z tym wysyłka będzie prawdopodobnie 24 albo po świętach. Nie, ja wyjeżdżam, to może po świętach. I tak to zrobimy, także no ważne, żebyście jednak byli od początku, żebyście wiedzieli jaki zapach. Dlaczego? Dlatego, że ja będę mniej więcej czytała, co Wy tam do mnie piszecie i chcę, żebyście brali udział, bo jak zobaczę, że ktoś tylko napisał chcę i więcej nie pisze, a ktoś napisał chcę i też fajnie się udziela na czacie, no to prawdopodobieństwo, że wezmę tę osobę, która przyszła i się udziela, jest ze mną i ze mną dyskutuje, chociaż zaraz Wam właśnie o tych dyskusjach powiem, no to pewnie moje serce podpowie mi, no słuchaj, no trzeba tę osobę nagrodzić. Więc fajnie, żeby to nie było same chcę, ale chcę jest potrzebne, żeby w ogóle być branym pod uwagę. Czyli słowo chcę. I teraz tak. Ja będę przychodziła z konkretnym tematem, będę przychodziła z jakimiś topkami, chciałabym porobić jakieś rankingi, tak żeby Wam poopowiadać nie o nie wiadomo jakiej ilości zapachów, ale jednak poopowiadać o zapachach i właśnie o tych takich moich też odkryciach może tego roku, no różne to będą tematy. W każdym razie będę pewnie czytała to, co Wy tam mówicie, ale też chciałabym, żeby to był jednak filmik, który będzie fajnie się oglądał później, już po zakończeniu tego live'a, żeby ktoś mógł sobie wejść i normalnie taki fajny filmik z konkretną treścią obejrzeć. Więc czasami może nie będę reagowała na to, co Wy piszecie, ale pamiętajcie, że Wy w tym czacie całym też dyskutujecie ze sobą, więc macie z kim rozmawiać. No i to tyle. Więc przechodzimy do tego, o co będziemy tutaj walczyć. O odleweczki jakich zapachów. Wy oczywiście nie będziecie wiedzieć, jaki zapach jest danego dnia. Dowiecie się dopiero na live'ie, więc to będzie niespodzianka. Jeżeli jest tu jakiś zapach, na którym Wam bardzo zależy, no to niestety, ale musicie być na każdym live'ie, bo ten zapach może wystąpić na każdym z nich, a nie będziecie wiedzieć na którym. Na pewno wybieram Bois Blanc od Frappé. Ja ten zapach po prostu ubóstwiam. Słuchajcie, to jest zapach drzewno-aromatyczny. On jest tak niesamowity, się układa tak, no po prostu jak ja go noszę, to mam takie uczucie, jakbym miała na sobie coś bardzo luksusowego,
Zresztą też on jest niebywale, wspaniale odbierany przez otoczenie. Naprawdę. Dzisiaj byłam na spacerze, a mam go dzisiaj na sobie, bo miałam na niego ochotę i czasami tak jest, że no, wyciągam go na następny miesiąc, ale te wszystkie już użyłam, a miałam dzisiaj na coś ochotę, miałam vibe i po prostu jak zobaczyłam tę moją gablotkę z tymi zapachami, to pomyślałam, to jest coś, na co ja mam dzisiaj dzień. I byłam z Pumbą na spacerze i właśnie taki sąsiad, który, nasze psy się bardzo lubią i zawsze jak się widzą, to się bawią, mówi do mnie, o, ale zapach to pani dzisiaj, a ja w kurtce zimowej, słuchajcie, w czapce i w ogóle. I on wyczuł go, ale mówi, że no to jest, mówi, poda mi pani nazwę, to sam bym je chętnie używał, bo one są drzewne, ale właśnie z drugiej strony aromatyczne, ale ta aromatyczność nie jest też taka, jak wy myślicie. Ona jest po prostu z tą drzewnością jednością i niezwykle luksusowy efekt to daje, naprawdę wyborne. Będzie Atkinson, to Wam mówiłam, Monia kupiła Atkinsona i mówi, że nie czuje ode mnie i mówi, że nie czuje tutaj podobieństwa do Guidance. Zapytałam inne osoby, na jednym nadgarstku miałam Guidance, na drugim te. Każdy nie widzi za bardzo różnicy, że są strasznie do siebie podobne, więc ale każdy nos jest inny i też każda skóra jest inna. Na mojej skórze są bardzo do siebie podobne, także trzeba sprawdzić. Zapach jest piękny i Monika, która kupiła próbkę, też napisała mi, że bardzo jej się zapach podoba, więc naprawdę jest super. Chciałabym też ponosić mój nowy zapach Ambre Chromatic od Maison Crivelli. Mam jeszcze Patchouli Magnetic, o którym Wam nie mówiłam, ale ten będzie się nadawał na tę porę roku. To jest niebywały zapach, słuchajcie, on jest przepiękny, no i myślę, że warto. Na pewno biorę Filicudi Marcoccia, cudowny zapach właśnie na tę porę roku. On jest z twistem gourmandowym, ale to jest głównie zielone jabłuszko. Cudowny jest ten zapach. Biorę najnowszy też wypust Astrophian Stella Mont Santal. Niektórym z Was się bardzo spodobał. I myślę, że warto go mieć, te 10 ml. Będziecie zachwyceni moim zdaniem tym zapachem. Oczywiście na pewno nie każdy, ale kto lubi moc, będzie. 3 zapachy Theo Cabanel. Mam już 3. Tak naprawdę 2 doszły do mnie teraz. Olala to jest skóra z orzechem. Po Salé to jest coś przecudownego. To jest zapach zielony, ale nie taki, jak wy myślicie. W ogóle te zapachy Theo Cabanel są jedne z lepszych, jakie kiedykolwiek wąchałam pod względem kompozycji i luksusowości noszenia. To Je ne sais qui. Tu też jest jakaś taka delikatna orzechowość i też troszeczkę jakby zielony zapach, ale totalnie co innego niż ten. Nie do porównania. Warto, żebyście tę markę poznali. Bardzo uważam, że ktoś, kto te 10 ml dostanie, którego by nie dostał, będzie naprawdę zachwycony. Dalej Kinetic Mosaic, o którym Wam mówiłam. No, cudowny ten zapach jest. Chciałabym, żeby też był w tym miesiącu w używaniu. I najnowszy New Notes skórzany, też Wam o nim opowiadałam, więc jesteście na bieżąco. Zaskakujący zapach, bardzo zaskakujący. Chciałabym też najnowszy poużywać sobie jeszcze The Gate Inside Out. No i przy okazji myślę, że to też takie nowości, które tu mam, bo to już 4 nowości są. I czy będzie jeszcze więcej? Chyba nie. Tak, będzie jeszcze nowość Amouage Existence, bo chciałabym, żebyście po prostu te nowości też mogli dostać i po prostu sobie używać. Cudowny jest ten zapach. No po prostu to jest zapach boski. Nie mam nic więcej do dodania, jest boski. Chciałabym też Mancery Fig Me Up. Swoją drogą jedna z Was bardzo mnie poprosiła, żebym na sklep ten zapach kupiła. Ja go kupiłam właśnie z myślą o jednej z Was.
a nikt go jeszcze nie kupił. No ale czasami tak się zdarza. Też muszę słuchać po prostu siebie i swojej intuicji może bardziej. Kafe Tabak, bo uważam, że ten zapach jest wart tego, żeby ktoś go miał. Jest turbo wyjątkowym zapachem, zresztą jak wiecie. Biorę też jeden z topki waniliowców, waniliaków, zapachów waniliowych. CH Passion Foche. Chciałabym też poużywać pralinowy 501 od Bon Parfumeur, więc uważam, że jeżeli ktoś tej marki nie zna, to zapraszam do udziału w live'ach. Nie zmieszczą mi się wszystkie flakony, które mam. Część będzie stała luzem po prostu. Chciałabym też poużywać, i to trochę ze względu na mnie, bo ja jeszcze nie używałam, ale myślę, że ktoś, kto dostanie takiego kwiatowca przyjemnego, przepysznego, to też będzie zadowolony. To jest Ma Victoire od Salvador Dali. Chciałabym Guerlain, mój też w sumie stosunkowo nowy zapach Rose Sherry. O Jezu, to jest naprawdę przepiękny zapach. A że róża musi być zawsze, no to właśnie jest. Także można 10 ml tego Guerlaina wygrać. No i to by się skończyło już miejsce. Nie mam za bardzo gdzie. Chciałabym też Tutu po prostu od Gritti poużywać, bo jest to gurmondzia, który zimą mi się świetnie sprawdzi. No i to jest zapach gurmondowy, ale moim zdaniem dla każdego, więc każdy będzie czerpał z niego frajdę. Chciałabym poużywać też The Queen of the Night, bo uważam, że no, ten zapach to jest luksus w butelce, w woni, we wszystkim. No, po prostu jest cudowny i też chciałabym kogoś nim obdarować. Chère d'Angers, chór aniołów od Atelier des Ors. Ja Wam nie mówiłam o tym zapachu. To jest zapach cytrusowy, owocowy, ale to jest coś, to jest bardzo silne. To jest coś strasznie zaskakujące. To jest tak zaskakujące, że w momencie, kiedy on się rozwija i go czujecie, to jakby od czegoś kwaśnego, cytrusowego, po coś takiego, jakąś taką dziwną mieszankę, po gdzieś delikatną, cukierkową słodycz, ale kiedy się już tak ułoży i nabierze takiego swojego aromatu właściwego, właściwej woni, kiedy już tak leży, to po pierwsze nie możecie go zmyć, bo jest tak turbo trwały, a po drugie, oj, to jest zapach, ja bym nazwała to zapachem najweselszym, jaki kiedykolwiek wąchałam. Najweselszym. Chyba nic weselszego od tego zapachu nie znam, naprawdę. Też będzie Mr. Thompson, jeżeli ktoś irysa lubi, nie marchewkowego, tylko po prostu czysto pięknego, to też ma szansę na 10 ml tego gagatka. No i słuchajcie, ostatni to jest Bocanera od Orto Parisi. Chcecie czekolady, ale nie słodkiej, tylko ostrej, mocnej, gorzkiej, 90% kakao, podanej w sposób tak inny i tak zachwycający, to myślę, że musicie go mieć. Najpiękniej brzmi w mroźne właśnie dni. Także to by były wszystkie 23 zapachy. Nie ma szans, żebym to upchnęła, choćbym nie wiem, co robiła. Trudno się mówi. Takie jest życie. W każdym razie pokażę Wam, jak taca wygląda, chociaż mniej więcej, bo tu jeszcze z boku stoją 4 zapachy, więc to nie wszystko. Chciałabym Wam powiedzieć, że liczę na Was, na Waszą obecność, na to, że ze mną będziecie te 23 dni codziennie. Specjalnie się tą godziną dopasowuję, bo jednak
były takie informacje od Was, że no może kogoś nie być, a chciałabym, żebyście byli. Chciałabym, żebyście byli jak najliczniej. A jeszcze ogłaszać, kto dane 10 ml zapachu wygrał, będę następnego dnia rano w postach. Zaglądajcie do tej zakładki posty. Kiedyś to była zakładka społeczność, dziś posty. Wchodźcie tam, bo tam po każdym rano, po każdym live'ie właśnie będzie informacja, kogo wybrałam. Nick będzie tej osoby, żeby ta osoba była na bieżąco, co już jej się udało. Pamiętajcie, chcę na czacie być najlepiej od samego początku. Czat nie będzie trwał więcej niż pół godziny. Będę go kończyła. Jakbyście nie chciały tam długo porozmawiać, to będę go kończyła. No i będę przychodziła z tematami. Fajnie, jak będziecie się w tych tematach udzielali i będziecie swoje od razu tipy podawały, albo swoje topki, albo wiecie, o co chodzi. Tak jak w komentarzach, tylko na czacie. Oprócz tego pamiętajcie o łapkach też, żeby zawsze wstawić. No i co? I tyle. I będziemy działać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja Wam życzę powodzenia. Życzę Wam, żebyście zdobyły jak najwięcej zapachów. Buziaczki, kochani. Do następnego. Pa, pa!